Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amen. Huriani Tuhan Yesus Kristus. Hani di bata tu kita saluhut na. San pesta tahun Hasadaon ni Roha distrik Sapulusada Toba Hasundutanon mana niene murang kaki bindutolu mamukka maisian ayat 10 saha di 20 orang dia kadongan namambuan Alkitab Bahasa Indonesia pasal 4 ayat 1 sampai 6. Nama buan Bibil Hatabata bindu tolu ayat 10 tu 24 hujahahon ma di tonga-tonga ta. Ai idama no maari nama sirkorgo songon pamunan. Jadi dosa rame sudi halak na jukat dohot halak si ulahon ajahaton. Gabe mars Burmanasida bahenon ni ari narosogod ni Jahuba Zebaot danga dong tadi konon na dinasida nang urat nang rating alai bicar maanggo dihamu akan nama kabiari goarku mata ni ari hati goran mardongan haki sarom dilinggom ni habongna gabi ruar mahamu jala panihal nihalon songon anak ni lobu akan naruar sian bara. Jadi digi-digion muna mahala partahat. Aidos hon sirabun nasida sogut ditoru ni palak ni pak muna. Di ari si bahenokku ninna Jahuba Zebaot. Saya ingot-ingot hamu mapati ni si Musa nasoki nahupatol kas tu ibana uju di Horeb tu sando Israel akapati dohot uhum idama suruh kumatu hamu panurira Elias patujolo ni haroroni ari ni Jahuba nabulun jala asa ibana paulakon rohani ama-ama tu aka anakna jala rohani akadak dana tu amana asa unang roau makonahon uhu hamagoan tutanoon ima sahatna. Urian itu Tuhan Yesus Kristus dakuboto 30 hali mahujaha buku panurira nasa bulanon nang dihata nang dihata Indonesia nang dihata Inggris. Lau manaku dosa setong na tona ni panurirang maliaki. Di suraton panurirang maliaki bunaon imadung mula nasida sian habuangan di Babel. Ima kira-kira 400 tahun andorang so Kristusi. Mula nasida sian pembuangan habuangan Babel matsengalido hapor siaw ni bangso Israel. Jalan tidak isian gait di bayang nasida parsobaon hadaula marmiam-miam taring waktu pilihan dipilihon nasida setabi aka biru-biru napakpang biru-biru natinak muruk madiman nasida padan nong binahin ni Jahuba Tuhan ima asa biar nasida mida Jahuba jala balik sian Jahuba asa dipasu-pasu nasida di suadahon nasida nang akapardongan saripion nasida taringot tu di bata pola didok nasida danganong guna parhadolatok kita dang ta akan aja hati dangadong tapalea manang aha
tarimas di suma panurirang sahaton hata ni Tuhani tuhuria tu bangso Israel dung mula sian habuangani jala deba sian hata ni Tuhani natajahanakin amang inang aha maneng buat tota sian turpu buku panurirang meliaki tulu ayat 10 siang 1:24 natajahanak adong tulu naparjulu marlas niroha makita nasadia di bagasan hasitongan ay naroma ini marlas niroha makita nasadia di hasitongan ay naroma hari ini Tuhani. Mari kita bersukacita orang-orang yang setia dalam kebenaran, sebab hari Tuhan akan segera tiba. Ado sa sitong na molodido ari ni Jahuba, ari ni Tuhan. Amang inang dakolan rujungan ni manang ari parpudi. Jadi molodido akka panurirang ari ni kolan ari parujungan ni ari parpudi. Alai ari na nugul ni dibata. Lau mamaloshon portibion ari tinotu lakon ise dosa sitong na puna huaso na puna haguguon di langit dohot di tanoon ari ni Tuhani ima ari pamaloson ni Tuhani hamamago hagulumon doi dia jahat alai haulion haluaon hamonangan dohot hatiurot doi dia kahita nasatia biar minyak ido natajahanakin di ayat 20 bicar madihamu mataniari hati goram mardoan saron binggom ni habongna gabi ruar mahamu panihal nihalon songon akka anak di lobu na ruar siang barak anggo dia kapar jahat hagulumon do ari ni Tuhani alai di kita na porsea di kita na satia ari haluaut dui ari las niroha dui molota terjemahon amang inang disada tiki disada ari nabi nuhul ni Tuhani dakolan ari parpudi ari rodo debata patuduhon haguguunna di hama respota alusta desi las marohatta disada tiki patardo haguguun ni dibata disada tiki na tuhonna patardo hasitongan nai dan rajai akan najaha deportibion jadi mologali kamu inang disada tiki dihilala kamu tok kamu aledang adung gugumuna mau dihon membela dirimuna orseama adong do ari ni Tuhani disada tiki dakolan dung mate kamu mate kita ali disada tiki bui do ro Tuhani mamaloson do ro Tuhani patuduhon patarkon ise do sasitong na napuna sangam napuna gugu deportibion danga kaparjahat ala ni marlas ni roha marita adong dua kata kunci amang inang sitiopot tadi si naparjolo marlas ni roha songon halak na porsea kita songon bangso ni di mata kita ikon marlas ni roha do kita ala Kristen kita ikon marlas ni roha do kita ala nungahehe Kristusi ala mangulu jalan margugu si ala di tongat-tongat do Kristusi napaduahon asahon asa satia kita di hasitongan de bahala Kristen holan las ni rohaido na ditio ibana dan ditio hasatiaon di bagasan hasitongan ale baliksa de bahala Kristen olo satia alai mago las ni roha sian bagasan rohana dan di halomohon debata i kondisi do las ni rohatta jalai kondisi
Alanido say mula-kula amang dokot ina. Disosohon akka panuri rangi unang mangiburu kamu mida parjahat. Unang mangiburu hita mida parjahat. Unang tata dokot mula na jahati. Ala na Roma neng Roma hari ini Tuhani. Disada tiki. Dang ikon di hari parpudi sahali di hari parujungan. Rodo Tuhani. Papatarhon ise dosa sitongna napuna guru napuna harajao napuna sangat di langit dohot di dang coma dang portibion alik ibana do napaduahon kurian itu kan Yesus Kristus aman yang buat tota arop rohaku dungulak kita non tu bagasta ikon tajaha do hatani Tuhani ikon tajaha do buku Maliaki jalai kona kuatta do hakurangatta songon hakabipi esipata na repotan kita na markuria lupa kita mancaha bibeli repot kita patupa lomba repot kita patupa upacara repot kita patupaan patupaon lupa kita diimpola ima mancaha hatani di mata alani arop rohaku dungulak kita non anggo buku Maliaki jala buku nasin ikon tamak do jahota. Napa duahon? Aman yang buat totas yang buku Maliaki girama kita paubahon parangi dohot pangalahot. Ay na Roma ari ni Tuhani. Jadi sahali nari amang dohot inang dak pola ikon tatapsir kon ari ni Tuhani ima ari parujungan. Kristen ala dietong ari ni Tuhani ima ari haroroni Kristus nabalgai aliling nari do pei. So nari boy do pe bebas kita lomot tama daw di sada tiki jono manang daw do pe boy do ro Tuhani mamaloson portibion di gombar kondo di Maliaki tulu ayat 2 adong sada gombaran na mace menarik kuboto panopa na tau palalahon sere doho perak do dikobar kon Tuhani sudi kita ngajok-jok mambigi dikobar kon Tuhani songon api panopa na boy palalahon sere manang perak aliadong sadanari di Maliaki tulu duwe di ibana so sabun panuci Tuhani beko kamuma berani Maliaki menggombarkan Tuhani songon sabun panuci songon deterjen tajaha di Maliaki tulu doi na membolokon nasana kotor sian pakaian digombarkan Tuhani songon sada deterjen songon sabun napapitahon nabayason molo didok nakin amang inang ditiki na binuhulna dang binoto sadi hari na Roma ari ni Tuhani ima ari pamaloson na alani ikon rajumatta do tiki sonari andorang soro ari ni Tuhani ima songon tiki parasian ketika kita mengatakan bahwa hari Tuhan itu akan datang cepat atau lambat hari pembalasan Tuhan maka kita harus menghitung hari-hari sekarang adalah hari-hari belas kasihan, kesempatan untuk bertobat. Ido nanidoknya Apostel Paulus di 2 Korin onom ayat 2 ditiki parasian doho hutang hihon jala di ari haduaon doho urupi nuaing matongom tiki parasiani nuaing ma ari haluaoni dipiki parasian doho hutang nyon jala di hari haluau doho hurupi nuaing ma sadari omma piki parasiani nuaing ma ari haluau ni tapar haseang me amang dohon inang say mula-kula do ucami tahon dengan do pertobatan hamu bawon ni roha parcaha na disiamun ni Jesusi 3 jam manam 3 menit andorang somate ibana bertobat ibana ali duminggan do molo bertobat ibana 10 tahun sebelumnya 20 tahun sebelumnya anggo bertobat kita
ujung ni ngolunta holan tu dirita doi marguna. Ale molo bertobat kita kira, bertobat kita di masa mudatta, bertobat kita sa tibu-tibuna. Dakolan tu dirita kita marguna, ale dohok do tu bangso, tu huria, tu masyarakat ta. Ala ni taingok ma hata ni tukanina mando, nuaeng matongong tiki parasiani, ta parhasian ma. Molo tajaha buku Maliaki mang inang, adong piga-piga hacahaton ni halak Israel, doho akamalin di partikian ni panurirang Maliaki ujui. Nakin nga hudok kami na parjolo hacahaton nasida mangalaosi parpadanan nasida doho Jakuba. Dilaosi nasida dilupahon nasida heado marpadan Jakuba doho nasida di dolok orek. Napaduahon marmiam-miam nasida gait di ben nasida haudalaton doho parsobaon nasida tu di bata. Di pasahak nasida akan namarti has gabi pilihan. Ape panghiuton pati ucui naso jadi pelehonoton na martihas tu di bata. Disegay nasida satiri pardongan saripion nasida jala didok di bata magigiaw mamereng parsirangom minna. Nasalpo nasalpu udok do jala gudang dodongan namuru tuaw satiri udok muba manang mago molodang ulo mago muba ma molodang ulo muba bamago saat tu sonari yakin doang ikon muba do huriat tahakabibi aso ng mago. Change or die. Berubah atau habis. Nakin molota parata tehon ditiki panopotion di dosata. Di bocor amang parese soman paraged dan nakin akadosa. Buku Maliaki naikon betutung marsitutu marhabu ba tutu kita di hadaulah martutu kita di ibadah di ini asa satia jala dikak kita di pardongan saridota. Napatuluhon jalan aparpudi ahaman yang buat tot tamang dokot inang sian buku Maliaki foto sadi hari ma ari ni Tuhani dan taboto idonakin di do epistel di Lukasi dan taboto danga dong nanggo sada jo mana mamboto sadi hot mah kita fokus tu ulaon dohot tanggung jawab. Di padan naik baru hari ini Tuhani iba digombarhon haroroni Kristus padua halihon secara universal. Alebui do digombarhon di lapang Kristus. Ta fokus maita tu ulaon dohot tu tanggung jawab ta. Heado di Huria Tesalonik di piksang Apostel Paulus Huria Tesalonik harusi gabirita di kon nasida makeluarkana di kon maulaonna holan di gereja mana sida marpumu dosa di hairo ari di Kristusi arani hok mahita di bawah ulautta doho tanggung jawab ta. Alanido oputta Martin Luther mando songonon autsura marsogot ro Tuhani anggo sadarion tong do beau mangula manuan hau apel autsura marsogot ro Kristusi autsura mateu marsogot ai anggo sadarion hok do beau mangula akau lokko
Los tapake do minggu andorang so masuk kita tu minggu ujung tahun parpuriaon di minggu nanang ro. Los tapake do dison gabe pesta puncak tahun hasadaun ni roha di kita. Hamaneng dohonot tadi sih. Dibahain tahun kesehatian, tahun dos ni roha, tahun naro dibahain tahun jurnalisme dalam penata layanan. Hamaneng dohonon natu kita. Dan namando gabe so mararti bedi kita haragamo. Hoddo mar arga di kita haragamo ni. Hoddo ta argahon aka perbedaan pandapoti. Hoddo di kita arga hapuncungan manang keunikan masing-masing. Alai dalam tiga hal ikon tutusi tutudo sada rohatta. Mangyuntok kami pinomat opat hal ikon sada rohatta. Naparjulu ikon sada rohatta pasangapon guarni di bata. Jalahoalan guarni di bata do si pasangapon di tonga-tonga ni kuriatta AKBP dan guarni hami pimpinan dan guarni aka penyumbang dan guarni aka situa guarni Kristus do. Jala omma tantangan ombal gadi kita. Sipata dang kuarni di batabe natapasana. Gabi kuar nasing no. Anggota ringo tuson ikon dos dorohatta. Holan guarni di bataro si pasangapon. Ikon sada rohatta di si. Napaduahon ikon rohatta pahem akabipion kurian itu hattaon. Dak kuriat taon, kuriani Tuhan don, kuriani Kristus don, hakabipion, ikon marsada ni roha kita pahem bakon. Jala parameter ni kita, ima hamajuon ni haporsial, hamajuon ni kuria. Manang ahape taula di bagasan taonon, manang taon naro, parameter, hamajuon ni haporsial, ruas ni kuria. Tambah do haporsial ni ruas, marhiti-hiti aka ulaw taon napatulu ikadado rohatta gawon alam na tinopan ni bata ucaha di rundown di jadwal tapatupa doanon pengumuman lomba hayason gereja mau lihat ada mang preses dengan kepala departemen marturia kami adong do patupa kami lomba kebersihan gereja Setapanuli Raya tahun narodo dibagi hadiah na asasa tahun sudi kuria marsitutu manjagakon hayason amang ina dalam halon ikon sadado rohatta wingotami rohatan ni Tuhan ina mando ise na haposan dinauti do na haposan dinagudang rodak kaposan kita dia kana metmeti ima manjaga hayasoni lama kita haposan kana balga dia kana bora garu mameyakon sampah tu inganan na sotolap hakabibi lama kita marbarita nauli lama kita marbarita nauli lama kita payason haporsiaw ni ruasi garuna taridai sotar payasita alani husoso kami sian langgatan na badiaon 24 jam hari Senin sampai Minggu sebelum pada saat dan sesudah sebelum pada saat dan sesudah pesta ikon tardapon ias garijat KBP dakolan hari Senin naik alai 24 jam 7 hari seminggu sebelum pada saat dan sesudah ibadah termasuk anon ditiki pestata salah satu tolak ukur amang preses do panitia salah satu tolak ukur keberhasilan tahun sadani rohawan ikon ias garijata iya salamanna ias halak
ruanganna. Tabereng manon. Jala molod gagal do kita di si ban narohaku ikon maila mahami sudi pimpinan. Maila masudi pandita. Begaru mengajari ruas menjaga hayason dang tolak. Lamah kita manosoi ruas menjaga haporsionna. Naparpudi ikon sada doro hatta pamajuhon tapanulion pahicaton ekonomita. Manang aha petahatahon taringot tu wisata Toba sebagai destinasi utama wisata. Ikon boy pahisaton ekonomita. Amangina na parpudi siang parpudi sahali nang tabayan sudah tahatai songon na dilapoy sudah tahatai kecuali sada biar pahisaton ekonomita sendiri. Tahatai perang Rusia do Ukraina, tahatai kasus di si Sambo do si Joshua, tahatai tahatai G20, ale lupa kita makatai biado meningkatkan ekonomi kita sendiri. Asal marhepek kita sudiro kita marsita-sita asa mamora asa maduma alai jarang do kita makatai, jarang do kita menangyakon di kuria biado carana asa mamora asa maduma kita. Amin. Ali di bata di sordo kami uriam nadong di distrik Tobaon Toba Hasundutan na niluhon emang preses nami pendeta sami siahaan tatak mahami Tuhan disungguli hono kami marhiti-hiti jamita sadarion asa jamot kami asa dungo asa radi kami Tuhan managam ari ni Tuhan ima tiki nabi nuhulmu ro papatarhon hagukuunmu hasangapomu di pertibion Tuhan gabi apul-apul medi kami na porsea di Kristus na satia di hasit tongamu di sada tiki nabi nuhulmu roho do Tuhan sendiri lo pacok-cokon hasit tongani alani tuho mahami makirim bayan mahami Tuhan toktong marlas ni roha aladang pasombong mo kami dang pasombong mo huriam ali di batama nami isungguli hodo kami marhiti-hiti jamita sadarion asa gira kami Tuhan paubahon roha parangi ng pangalahon nami ajari mahami Tuhan marhiti-hiti tondimi asa hura jumi kami Tuhan partikian wain imatiki parasyanmu molo dileho ko ari minggu bulan manang taon na baru tu kami asa huparhasyak kami Tuhan lo paubahon roha paubahon parangin ng pangalahon nami hombar tu hatam na badiyay asam unang manosoli kami Tuhan dipudi terlambat kami disungguli hodo kami Tuhan markiti-kiti jamita sadarion asa hot kami fokus di ulaon doho tanggung jawab nami manang liling nari manang jonok nari ari ni Tuhan bayan matuhan asa fokus kami da kaulon nami asa margugo kami Tuhan mula-ulaon patupa aka nauli akan nadingkan asa lam hicap Tuhan perekonomian nami lam sonak kami pasu-pasu mahami Tuhan kuriam hakabipi na baru dobe kami marsino di gudang membuat aka haputusan
Pasada roha nami Tuhan, pasangapon kuarmu na badiai. Pasada roha nami mangula-ulaw na pinasaak mo to kami. Pasada roha nami Tuhan, manjagahon alam na tinopami. Pasada roha nami Tuhan, lo pamajuhon kuriam hakabibi. Gudang na Tuhan si Panginoon nami Tuhan. Ale saluhut Tuhan aka Pangiduan, aka sita, aka sihol di bagasan roha nami. O sombahok kami may Tuhan, jalo matangiang ni kuriam. Holan mga sahon guar ni Kristus, Tuhan si kopkop kami, naung mate, jala mula mangulu, mangondihok kami. Amin.